Коррупципе ҫыхӑннӑ преступленисене тупса палӑртас, тӗпчес енӗпе патшалӑх тытӑмӗпе право хуралӗн ӗҫченӗсем пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Ку енӗпе иртнӗ ҫул мӗнле ҫитӗнӳсем тунине тата ҫитменлӗхсене черетлӗ ларура тишкерчӗҫ. 2016-мӗш ҫулта коррупци енӗпе 240 преступлени тупса палӑртнӑ. Ҫурри ытла пысӑк укҫапа ҫыхӑннӑ. Пысӑк сӗтев илни 12% ӳснӗ. Взятка илнӗшӗн е панӑшӑн 134 ҫынна явап тыттарнӑ. Тӳре-шара тӗлӗшпе икӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кӑҫал та кун пек пӗр тӗслӗх пур ӗнтӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче те йӗркене пӑсни чакмасть. Уйрӑмах ку нормативлӑ право акчӗсене федераци саккунӗсемпе килӗшӳллӗн ҫырманнипе ҫыхӑннӑ. Муниципалитет пурлӑхӗпе те хӑйсене кирлӗ пек усӑ курни палӑрать. Пӗлтӗр ҫеҫ вырӑнти тытӑмра ӗҫлекен 180 ҫын тӗлӗшпе тӗрӗслев иртнӗ. Ку малтанхинчен тӑватӑ хут нумайрах.